صوت الحرية. Wagi d Ṣṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Trans World Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ṛebbi ihedder tikkelt, ad yernu berdayen, lameɛna bunadem ur d-ittarra ara s lexbar. Di targit, d yawaḥi deg yiḍ, imi medden ttwaɣelben s yiḍes, imi igan bunadem ɣef wusu-ines. Imiren Ṛebbi isseḍher-as lebɣi-ines, issefhem-as i bunadem tmusni akked abrid ara yetbeɛ. Annect-agi ixdem Ṛebbi iwakken bunadem ur ittzuxxu ara, iwakken ur ittsekkel ara ɣef iman-is, lameɛna ɣef Ṛebbi. Mmektimt-d tirga i yurga Yusef, tirga i yurga lḥekem Ferɛun, d Ṛebbi i sen-iheddren, i sen-iqqaren ayen ara yilin zdat-sen. Alaxaṭer Yusef idweɛ-as i Ṛebbi di kulci, Ṛebbi ifka-yas ad ifru tirga-nni, ad issefhem lmeɛna-nsent i wiyeḍ. Tecfam, Ferɛun yurga targit, atenti sebɛa tidrin iččuren, cebḥen, ɣef yiwen iɣlel. Sebɛa tidrin ixlan, isserɣ-itent waḍu n ccerq, mɣint-d deffir tigi. Tidrin ixlan sebelɛent sebɛa tidrin iččuren. Yusef yenna-yas i Ferɛun: "Qrib ad ilin 7 iseggasen n ṣṣabba tameqqrant di tmurt, 7 iseggasen n laẓ ad tebɛen deffir-sen, ad tettun akk tawant-nni iɛeddan ɣef tmurt, alaxaṭer laẓ-nni ad yili d ameqqran." Di 7 iseggasen-nni n tawant, irra-d wakal ṣṣabba tameqqrant. Yusef ijmeɛ lɛic akk n 7 iseggasen-nni di tmurt n Maṣer. Ijmeɛ lɛic-nni di temdinin, mkul tamdint ijmeɛ deg-s lɛic n yiɛerqiyab i s-d-izzin. Yusef ijmeɛ irden am ṛṛmel n lebḥer s ṭṭaqa tameqqrant armi nqerɛen leḥsab, alaxaṭer ulaḥedd maḍi leɛdad. Ɛeddan 7 iseggasen-nni tawant ɣef tmurt n Maṣer. Dɣa bdan 7 iseggasen-nni n laẓ, akken inna Yusef. Illa laẓ di tmurt irkul, lameɛna di tmurt akk n Maṣer illa uɣrum. Mi telluẓ akk tmurt n Maṣer daɣen, lǧens iɛeggeḍ ɣer Ferɛun ad s-d-yefk aɣrum. Ferɛun inna-yas i Imaṣriyen akk: "Ruḥet ɣer Yusef, xedmet ayen ara ken-d-yini." Illa laẓ di tmurt akk. Yusef yelli irkul lmexzen, izaǧaw irden i Imaṣriyen. Izad laẓ di tmurt n Maṣer. Ttasen-d si timura akk ad ajwen irden ɣer Yusef, alaxaṭer izad laẓ di ddunit akk. Ferɛun inna-yasen i Imaṣriyen: "Ruḥet ɣer Yusef, xedmet ayen ara wen-d-yini." Acḥal d abrid deg ddunit-nneɣ, Ṛebbi ad ihedder tikkelt neɣ berdayen, lameɛna ur d-nettarra ara s lexbar. Tikwal ihedder-aɣ s targit, tikwal s lḥala-nneɣ. Ihedder-aɣ iwakken ara nedweɛ, ad s-naɣ awal, imi zdat-s ṭṭaɛa yeswa akter n tmezliwt. Ḥaca d win iḥessisen i Yusef, ixedmen i wayen i s-yenna ad ixdem, i yettwaselken deg ccer. Ḥaca d win iḥessisen i wawal Ṛebbi i t-yettaɣen s lekmal, ara yettwaselken deg urrif Ṛebbi ass lḥisab. Sidna Ɛisa idweɛ-as i Ṛebbi, imi t-iceggeɛ ɣer ddunit, ad yuɣal d ameslak deg wid irkul itteklen fell-as. D netta i d-yennan: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yeɛni Ṛebbi, isɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Tura meḥsub nella di lweqt n tawant, imi Ṛebbi iṣber ɣur-neɣ, imi ur ibɣi wara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Lameɛna ad d-yas wass lḥisab ɣef lweqt mi ur nebni wara. Akken ay teqqar lektiba, mi ara d-inin medden lehna u lɛafya, imiren ad ten-thaz taxeṣṣart deg taswiɛt. Ɣurwet, ay aytmaten, albaɛḍ seg-wen ad yesɛu ul n dir mebla laman. Ass-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Amɣar-nni, baba-s n Yusef, imi yeẓra llan yirden di Maṣer, yenna-yasen i warraw-is: "Acu ɣef tettmixẓarem deg waygar-awen?" Inna: "Ataya sliɣ llan yirden di Maṣer. Ṣubbet ɣer dihin, aǧwet-aɣ-d iwakken ad nidir ur nettmettat ara." 10 watmaten n Yusef ṣubben ɣer Maṣer ad aǧwen irden. Lameɛna baba-tsen ur isedda ara yid-sen Benyamin, gma-s n Yusef, amar i yeḍrun yid-s. Usan-d ad aǧwen irden gar inaǧawen nniḍen, alaxaṭer ila laẓ di tmurt n Qanan. Yusef iḥkem di tmurt, d netta i izaǧwen irden i medden akk n tmurt. Usan-d watmaten n Yusef, seǧǧden zdat-s. Yusef iẓra atmaten-is, iɛqel-iten. Mi Yusef illa 17 n sna deg leɛmer-is, yurga targit. Yeḥka-tt i watmaten-is, dɣa kerhen-t. Yenna-yasen: "Beɛɛdet-ken, smeḥsiset i targit-agi yurgaɣ. Nella nettcuddu tadliwin deg uɛerqab, dɣa tadla-inu tekker tbedd. Tadliwin-nwen zzin-d-as, seǧǧden zdat-s." Atmaten-is nnan-as: "Ɛni ad tesɛuḍ tazmert fell-aɣ?" Kerhen-t akteṛ diɣen ɣef ddemma n tirga-ines d imeslayen-is. Ɛeddan kra wussan, zenzen s 20 duru i Ismaɛiliyen, wwin-t ɣer Maṣer. Imken tecfam ɣef teḥkayt-agi, kunwi iḥessisen uman-agi iɛeddan. Ṛebbi iceggeɛ Yusef ad yuɣal d ameslak n watmaten-is deg lweqt n cceṛ. Lameɛna, mačči deg taswiɛt i yuɣal ɣer umkan n lukil. Yesɛedda lweqt iweɛṛen, yettwaḍlem, iqbel ɛamayen deg lḥebs. Ṛebbi ijerreb-it, yessanez-it, uqbel i t-irra ɣer umkan n lukil, uqbel i s-yefka isem ameqqran. Ḥessiset diɣen i wayen yeḍran i yiwen imeqqren akteṛ n Yusef, Sidna Ɛisa idewɛan i baba-s di kulci. Sidna Ɛisa, Lmasiḥ, win imi ila d ṣṣifa Ṛebbi, ur iḥsib ara d tuṭṭfa ad yeɛdel netta d Ṛebbi. Lameɛna yeɛra iman-is armi yeddem ṣṣifa n uxdim, irra iman-is d lmital n bunadem. Imi yettwaf deg ccbiḥa n bunadem, yessanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut, anɛam, armi d lmut n ṣṣalib. Daymi t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh, ifka-yas isem-nni ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ad teknu kul tagecrirt, deg igenwen, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa. Kul iles ad iqir s Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍima Ṛebbi, Baba-tneɣ. Dɣa ad d-yas lxar, mi Sidna Ɛisa ad yeǧǧ ddula i Ṛebbi, yeɛni Baba-s, mi ara ibeṭṭel kul sselṭna, mkul lḥekma, mkul tazmert. Alaxaṭer yessefk-as ad isselṭen alma yerra iɛdawen-is akk seddaw iḍarren-is. Aɛdaw aneggaru ara yettusengren d lmut. Alaxaṭer Ṛebbi irra leḥwayeǧ akk seddaw iḍarren-is. Mi d-yenna leḥwayeǧ akk dewɛent-as, meɛlum win i s-izewɛen leḥwayeǧ akk ur iḥsab ara. Mi ara s-dewɛent leḥwayeǧ akk, Sidna Ɛisa s yiman-is ad idewɛa i win i s-idewɛen leḥwayeǧ akk, iwakken ad yili Ṛebbi irkul deg irkul. D Ṛebbi i yessalin Yusef di lweqt ilaqen ad yuɣal d ameslak i watmaten-is. D Ṛebbi diɣen i yessalin Sidna Ɛisa ad yili d ameslak n wid akk i yetteklen fell-as. D Ṛebbi i imeqqren ɣef bunadem, acu ɣef tettnamareḍ fell-as? A nnger n win yettnamaren lxalq-is. Ṛebbi ihedder tikkelt, ad yernu diɣen berdayen. Lameɛna bunadem ur d-ittarra ara s lexbar. Di targit, Ṛebbi isseḍher-as lebɣi-ines, issefhem-as i bunadem-nni tamusni akked abrid ara yetbeɛ. Am lweqt-nni n Yusef, ama tura, ulac lxilaf. Ass-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ṛebbi ixebber-aɣ deg wawal-is belli iceggeɛ Sidna Ɛisa ad isellek wat ddunit si ddnubat-sen. Sidna Ɛisa yusa-d ad issenger ccɣel n Cciṭan s lmut i yemmut, immut yiwet tikkelt ɣef ddnubat n wat ddunit. Ihi, idewɛa-yas i Ṛebbi di kulci, isanez iman-is, iqbel lmut ɣef lbaṭel ur ixdim ara, ɣef lbaṭel-nneɣ, nwen. Imi yexdem annect-agi, Ṛebbi yefka-yas isem yellan nnig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem-nni ad nettusellek. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur yelli ara di ddunit-agi yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden i aɣ-issefken ad nettusellek. Ferɛun yenna-yasen i Imaṣriyen: "Ruḥet ɣer Yusef, xedmet ayen awen ara d-yini", yeɛni iwakken ad ttuselken si ccer. Yella yiwen i d-yennan zik mi yella deg lxuf, mi yeɛqel iman-is zdat Ṛebbi: "Acu i yessefken ad xedmeɣ iwakken ad ttuselkeɣ?" Ǧawben-as: "I dɣa qqareɣ-awen tameddit-agi, ttkel ɣef Sidna Ɛisa, ad ttuselkeḍ am kečč, am uxxam-ik merra." Sidna Ɛisa iǧǧa lkursi n baba-s, iwakken ad aɣ-imal lmaḥiba-s. Netta ilul-d d llufan am nukni, ulama ila d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Anɛam s tidet ḥeqqeɣ f ayagi, ittwakteb barka-yi, s lmaḥiba-s ay aɣ-lbina, deg lmut-is s lḥayat.